jĕ hăng tơlơi mơđung kơ tơlơi yơh lĕ. Ră ruai kơ tơpul Yuan ră anai ñu rŭng răng ñu hil biă mă kơ tơlơi hơdip rĭm čô ayŏng adơi plơi pla Dega ta pô kơ tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng kiăng mơdah hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tui kơmơi hmâo mă sa video, tơlơi abih bang tơm hơdră wa mơčăm, ñu nao mơdah hăng tơlơi yơh lĕ. Laih dơ̆ng tơlơi ră ruai kơ bruă hơdră mơ̆ng pă kơbiă phŭn kha. Laih dơ̆ng hăng tơlơi krŭ anai. Anŭn yơh tơlơi krŭ anai ta ƀuh abih bang amăng lu mơnuih ƀôn sang Dega ta dŏ đing, laih dơ̆ng huĭ đơi kơ Yuan, đăm hngah đuaĭ hĭ đa. Đa lĕ pơčut tơdruă, đa pơkă phung lu mơtai. Samơ̆ tơlơi anai kơmơi hmâo mă anai lĕ tơlơi wa mơčăm ih thâo laih, ñu ră ruai nao hăng tơlơi yua tự do tôn giáo. Laih dơ̆ng nao mơdah kơ tơlơi tơm rơmă krư̆ ngă sat tơm tuh čô. Ƀơi anih lŏn ala Việt Nam, wơ̆t anih pơ Thái anai, kơ tơlơi đăp anai ñu mơdah. Anŭn tơlơi thông tin anai lĕ kâo ka ƀu kiểm chứng chính xác ôh jing samơ̆ kâo hmâo mă sa video, thâo rup kơ ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh. Rup ƀơi tlôn anai ƀuh rup wa mơčăm. Tơlơi arăng iâu mă bruă tơña kơ tơlơi ană mơnuih ƀôn sang Dega ta hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi ngă sat. Anŭn yơh, Yuan anai ta ƀuh yua ƀơi. Yuan ñu huĭ pơmă hlơi thâo pơkơdơ̆ng. Ñu ñik ñak tui kâo hmâo mă rơhat, ñu yua thông tin báo chí kơ an ninh. Ră ruai. Yap mơ̆ng ih ba, ih wa, đưm đă hlâo dih. Wia Măt Hom. Laih dơ̆ng truh Y Duen Ƀuôn Dap, laih truh mục sư Y Hin, truh ơi Nê Rong, ơi Mơtut, laih truh wa mơčăm anai. Ƀing ñu hil sĕ đơi ñu lĕ ta xuyên tạc. Tự xưng ñu lĕ. Khua anŭn đảng ƀing cộng sản ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ abih bang bruă kơ ñu hiăp mă hlơi lĕ ngă khua kơ ta. Ta lŏn ala ta pô laih yơh. Lŏn ala ta pô anai, čư̆ čan ta pô anai. Yua mơ̆ ta kiăng ngă khua wai lăng miền Bắc ñu dih. Ta mơ̆. Ta lĕ kiăng wai lăng ala ta pô. Lĕ ană ƀiă ta pô kơnung đuaĭ čư̆ djuai ta pô. Yua anŭn ta nao mơdah ta mơ̆n čư̆. Anŭn ñu mưč mač, hlơi mă bruă kơ Yuan ñu mưč, ayŏng adơi plơi pla tơm dŏ ƀơi ƀăt kơ ƀu djơ̆ kơ riêng kơ tơlơi Y Duen Ƀuôn Dap ôh, ƀu djơ̆ wa mơčăm ôh, ƀu djơ̆ ơi Mơtut ôh, abih bang hlơi đuaĭ čar Mi, thâo pơdah đĭ bruă. Thâo pơđung đĭ tơlơi soh kơ ñu. Thâo nao bưp văn phòng anai, bưp văn phòng dih, ñu hil yơh. Ñu yua tổng thống tự xưng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta ƀu thâo krăn ta đuaĭ ngă tổng thống, samơ̆ ñu tơm pơrơnăng kơ ta tổng thống. Laih dơ̆ng ñu lĕ ta kiăng pơrăm ñăm lật đổ tơ ñu. Samơ̆ ta hmâo mơ̆n lật đổ hăng ñu, ta hmâo đảng tơ ñu, ta hmâo đảng tơ ñu, ta rơkâo bruă ñu yua chính đáng. Lŏn ala ta pô. Yua anŭn yơh, ta tui pơhiăp. Ñu lĕ ta chống tơ ñu, phá tơ ñu, ñăm lật đổ chính quyền nhân dân. Ƀuh mơ̆ hă? Mĕt wa ayŏng adơi rŏng hmâo phao hă? Tui hă wa mơčăm anai ƀuh, tơlơi pơhiăp. Kơnơ̆ng hơrăm mơar đôč. Arăng hmư̆, arăng ƀuh kơ tơlơi abih bang bruă anŭn lĕ jing hăng tơlơi găl. Anŭn yơh jing tơpul quốc hội Mi, laih dơ̆ng lu čar mơkŏn thâo krăn. Laih dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh kơ hơdră kơ tơlơi anai. Anai jing hăng tơlơi đaŏ. Ñu krư̆ arăng krư̆ biă mă mơ̆n. Pơ ayŏng adơi plơi pla hmâo rup hmâo anăn. Hmâo thŭn, hmâo plơi, hmâo anih. Ih ƀuh. Tơdah ñu lĕ ôh, mơi hmâo krư̆ ôh. Pơ ƀing anai lĕ rup hlơi anai lĕ. Pơ ih čăm piêng hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn kâo mơi hmâo sa video ƀơi tlôn ană wa mơčăm ñu yơh lĕ. Ră ruai kơ bruă kơ tơlơi ñu nao mơdah ƀơi anih. Kơ tơpul mă bruă ƀu rơgŭm. Kiăng rĭm pul mơnuih, rĭm čar, rĭm tring thâo kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu ngă sat mơnuih ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn bơni ƀing sang ih sem lăng tơlơi video kơ mơi mơdah anai. Lan. Kâo jing leh dơ̆ng pô git gai, leh dơ̆ng ƀing phun dua pơsa. Iâu ană plơi pla ta ƀing đĭ leh mơ̆ng Việt Nam, tăk phun dua pơsa, lơ 2 blan 2. Mă phun cộng sản leh dơ̆ng pơrmŭt kâo, ngă sat kâo leh dơ̆ng kâo biă đuaĭ čar kâo leh. Jing leh kâo čar Kur, mơ̆ng čar Kur leh ngă pă čar Mi. Mơ̆ng čar Mi anai, jing ñu kâo tŏ mă bruă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, mơ̆ng truh anai, jing ñu ƀu mơ̆ đơi kiăng kơ ba glaĭ ană plơi pla ta mơ̆ng leh rơngai tăp anai, yua kơ Yuan ƀu juă ta. Anŭn bruă ih hmâo ih đi, pơ anai, hrơi anai, pơ DC anai. Hrơi anai jing ñu ta rai hŭp hrŏm hơbĭt ƀing arăng jing ñu. Anai pô tơña, anai wai tơña wa mơčăm, ƀing arăng ti, ƀing arăng mơ̆ng čar, leh kơ tơ̆ng leh kơ tơ̆ng anai ñu, leh hrơi anai jing ñu. Arăng iâu rai hŭp hrŏm hơbĭt ƀing ñu yơh, kiăng ta pơhaih kơ bruă ngă sat, kiăng kơ Abih bang ta, ña glaĭ, laih đơi glaĭ, kông lĭ, laih mơ̆ dŏ pơdơr, laih anŭn ba glaĭ tơlơi rơngai kơ ƀing đaŏ ană plơi pla ta. Laih ba glaĭ rơngai kơ, laih anŭn, laih djŏp ta hơget tơlơi rơkiăng laih. Lŏn ta glaĭ ta ƀuh hiăp ta pô, laih anŭn jing pô jing pô, lŏn ta rai laih. Pơ anai dŏ hmâo mơ̆ ayŏng adơi Jrai, mơ̆ ta lĕ đe dŏ pơ sang krư̆. Mơ̆ng sang krư̆ ră anai anai lĕ, dŏ hlăk glai, dŏ lu lip yơh, tui kâo mơ̆ mah anai dŏ 140 čô kâo ƀuh anai kâo hlăk glai dŏ ngă, laih anŭn kiăng kơ báo cáo kơ ƀing Liên Hợp Quốc, laih anŭn mơ̆ng Human Rights Watch, laih kiăng kơ thâo. Kâo sĭt ngă mơ̆ng tơlơi đaŏ dŏ kơnuk kơna ñu brơi tui hluai lŏn tơlơi đaŏ ƀôn sang pô tui hluai ñu mơ̆ hmâo brơi, sĭt ngă. Tơlơi đaŏ ta lĕ, ta ƀu kiăng nao dŏ hrŏm ƀing nao kơnuk kơna Yuan ñu gai ôh. Yua anŭn yơh ñu ngă sat ta. Lĕ ƀing tơlơi đaŏ ñu cho phép, ƀing Siu Kim anai lĕ, ñu cho phép ñu anŭn lĕ, ñu kiăng kơkuh. Bơni kơ Bác Hồ hlâo mơ̆, ƀing ta ƀu kiăng ôh. Anŭn lĕ jing đaŏ lĕ, ñu iâu gah tơtui, ñu ta ƀu kiăng đaŏ anŭn. Anŭn lĕ ƀing ta đaŏ hơmư̆ yơh, ta đaŏ Ơi Adai. Abih bang čar, abih bang khua mua, abih bang ƀăng thŏng, abih bang ană plơi pla, ta čar ta ñu lĕ arăng đaŏ Ơi Adai či lĕ, čang ƀu djơ̆ arăng kơkuh abih khua ƀăng thŏng lĕ. Yua anai lĕ kiăng kơkuh Bác Hồ, ta ƀu dưi kơkuh Bác Hồ. Yua anŭn ta ƀu kiăng đaŏ hă ñu. Sĭt ƀing ta sĭt ƀă pơ anăp ih srăng ngă. Ayŏng adơi kơ kơnuk kơna Mi mơ̆ dah lĕ, ayŏng adơi Mi pô mă bruă mơkăn čang ƀu rup kơ tơlơi pơmĭn, tơlơi đaŏ, tơlơi gơnam. Tơlơi pơmĭn ta pơ anăp lĕ ta ƀu dơi tơlơi đĭ yua wăt dŏng. Brơi ƀing ta gum gŏp sa pran sa jua sa ai, laih anŭn ta khŏm tơi lĕ tơlơi rơngai, brơi ƀing đaŏ ta khŏm hmâo sang Ơi Adai pô. Brơi ta rơngai, laih anŭn thâo đĭ hyu ta pô, thâo mục sư ta pô, thâo ngă ta pô, laih anŭn lĕ rơngai kơ hmâo pô hlơi nao khă ta pô anŭn lĕ, laih anŭn ta ƀing lĕ gŏp sa pran sa jua abih djuai ania ta, laih anŭn lĕ ta čang ran đĭ yua. Tui duah kơ tui duah Human Rights Watch, laih anŭn djru brơi kiăng ñu brơi. Mĭn čăk lu. Hĭ anai hĭ, hmâo tơlơi ƀing kơƀĭn hrơi anai wơ̆t tơm hrơi anai ñu dŏ ƀing kơƀĭn pơ anai. Hrơi anai hrơi anai tui čang mơ̆ tơlơi. Anai jing ta kơƀĭn mơ̆ng hrơi tơm brơi, laih anŭn jing anai hrơi anai tuč, laih ta rai đih lĕ mơ̆ng hrơi ngày 28, laih truh 29, 30. Anai jing ñu họp hrŏm mơnuih mơ̆ng dŏng. Abih bang mơnuih anai lĕ ƀu djơ̆ ƀu Việt Nam, ƀu djơ̆ ƀu Jrai, ƀu djơ̆ djuai ania ta ôh. Laih anŭn Burma, Burmese, laih anŭn India, laih anŭn Ấn Độ, laih anŭn Bhutan, laih anŭn hlơi arăng tơjuă lĕ, hrơi tơ jing yom păn ayah ƀing ta bưp ră anai. Arăng ƀu kah djuai ania ôh, laih anŭn abih bang rai bưp, laih kiăng pơhaih kơ bruă tơlơi sat, Yuan ngă kơ juă ƀing ta anai. Ok, ih ƀuh laih, tơlơi wa mơčăm đơ̆m dah. Ta thâo klă ih. Abih bang bruă. Rĭm čar, arăng đơ̆m dah. Đơ̆m dah kơ dah hăng tơlơi bruă, tơlơi pĭ pet lŏn čar ƀơi tơlơi kơ pĭ pet tơlơi đaŏ. Ñu iâu tôn giáo toàn cầu anai lĕ brơi khŏm hmâo ñu iâu pôl đơ̆m dah yơh. Laih thâo rĭm čar, ƀu hmâo pô hlơi dưi, ƀu khĭn dah dưi dah sel. Samơ̆ tơlơi mơdah lĕ, tơl sem tơ̆ng lŏn čar ƀơi. Arăng ngă bruă kơtang tĭt, lŏn čar ƀơi arăng tơjuă, lŏn čar ƀơi arăng dŏ prai ră anai. Yua anŭn anai ră anai lĕ ta hmâo wa mơčăm, hăng tơlơi dlê, tui bưp ƀing tơpul mă bruă. Anŭn lĕ ƀing pô tơña anai ih thâo lĕ, ih phik hơdŏk kơ dŏ mơ̆ng Thái anai mơ̆n. Tui wa mơčăm lĕ đưm đă hlâo anai ñu dŏ Campuchia anai yơh. Tui ih phik hơdŏk lĕ ñu dŏ pơ čar Thái anai. Ñu nao pơ adih mơ̆n, nao pơ Mi dih. Thu kơ bảo lãnh nao pơ Mi anai mơ̆n. Anŭn anai ta ƀuh lĕ sa tui ñu anai lĕ jing ră ruai, samơ̆ ƀuh klă thâo pơmĭn tơlơi hơdip pôl mă bruă. Laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn anai tơlơi yom thưr anai lĕ kiăng hmâo tơlơi gum gôp. Hăng tơlơi luă gŭ dăng ta pô, laih dơ̆ng anăm hmư̆ hiăp Yuan plư ta pô ôh. Laih dơ̆ng tơm hrăm ar hmâo ñu mă hlâo anai lu hloh yơh. Kơ tơlơi mă tơ̆ng ƀing tŭ skrư̆ mơnă anai lĕ ñu sĭt dah ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ƀơi tơpul arăng tŭ čong sai anŭn tăm yơh. Tơlơi anŭn. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi dlê anai, hăng tơlơi wa mơčăm, ƀuh klă. Abih bang hơdră anŭn. Anŭn ta anŭn mơ̆ng ayŏng adơi dŏ pơ ala čar dăp ngư dih hă sang. Kâo kiăng tă tăn ayŏng adơi pơ dăp ngư dih lĕ, wơ̆t Đê, wơ̆t Jrai, wơ̆t Nông, laih anŭn abih bang djuai ania ta ƀing gih anăm ƀu blar ôh, bruă rai lĕ ƀing mơi pơ anai dŏ arăng ƀing yua rai bruă kiăng rơngai brơi ƀing gih. Ƀing gih laih anŭn brơi gih gum gôp yơh, kiăng kơ ta hmâo sang Ơi Adai ta pô, kiăng ƀing ta hơ̆k mơak ta pô. Tơdah gih ta tui lir ƀing kông sang ngă gih lĕ, gih ƀu thâo pĕ tơdah gih arăng tơjuă gih ta nanao yơh mơ̆ng anai pơ anăp gih anăm ƀu blar ôh, mơi pơ anai arăng ƀing yua brơi ƀing gih. Kâo tă brơi ană ƀôn sang ta tui anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Ok, jing hrơi anai, jing lơ 24, blan 10, thŭn 22, jing hrơi anai mơak biă mă yơh, yua dah hiư̆m pă lĕ ih kơ ta kơ jing đơ mơ̆ng anai jing prŏng biă mă yơh hrơi anai, jing mơ̆ng Naphet wơ̆t anŭn, mơ̆ng Canada, New York, Washington, yua dah ñu bưp kơ ih anai, hiăp bit ih anai. Hiư̆m pă ih mơak mơ̆n ih ruai năng hrơi anai? Tui anŭn kâo rai hrơi anai jing ta mơak mă yơh, jing ta klâo pă čô anai, rai bưp ƀing ană mă bruă mơ̆ng tơlơi đaŏ, mă bruă mơ̆ng Ơi Adai, lĕ ƀing hmâo ƀing ñu anai mơ̆n kah. Jing ñu kơtang hloh abih bang kơ tơlơi ană plơi pla ta. Wơ̆t tị nạn, wơ̆t. Ôkê, yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ih hmư̆ laih kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê. Anai, mơdông kơ lĕ mă mơ̆ng hlâo mă mơ̆ng thun 2022, ñu dŏ anih mă bruă ñu mơđung, laih dơ̆ng ñu bưp văn phòng anai văn phòng adih, kơ tơlơi rơ̆k pĭ pet ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ bơni abih bang mĕt wa khŏn ƀôn sang khăp ing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ khăp rai.